Hello Bayarok Shillong Teer Kokborok channel lo nong lam sawo tini 17 tarik 8 March 2023 ko ingkai nong house ending tai normal goti nai norok jodi channel talangai tongkhang ka channel no subscribe khai di tai gana ni bell icon click khai norok notification man mazar khetoni ingkai mian chalo seng success manli anei joto sai mano ingkai mian chalo success mayan bagai tini norok na ang kom goti renai tai norok success manna jar khai renai tamoni ke mia prone goti ulta phairi kha 6 hours mane ending phairibu ingkai aun bagai norok success maya panangai mano haipano salsa success maya ka tai salsa success manai narak abono khakawi norok no saptao ang saptao 3 থেকে 4 বার সাকসেস লিনাই হিনাই আং সাজাক ইনকা আবনি বাগৈ নরাও পাকফানত ইয়াহো তাই 3 দিন তংখু 3 দিন বিসিঙ্গ নং 2 দিন দেখাই পানো সাকসেস ইনকা তাই 2 ডে ইয়াকে 3 ডে বিসিঙ্গ 3 ডে পানো সাকসেস মানান চান্স দং আইগা 2 ডে নরং 100% সাকসেস কারি নাই ইনকা নরক সেনা ন চয়া সানাই তংদে ভিডিও ন ফার্স্ট টু লাস্ট নাইদি kisa pana skip ta khai di video no skip khai gang buji ang nai tai bosuke thangnai aba norok na ang sai ribano friend song baya song okay norok ta bo guti renai norok nai tongle okay peila seng renai house tini ni house song khade norok norenai tai ending bo renai okay norok sada kha je mia pro ni sala house thungai lo song nai rok borong ni bagai ang khada norok bosuke thangnai mia pro je 5 taka khe thangnai rok tini sala 10 taka khe play khai di please norok ni mia ni soho profit khaina bagai ingkai tini sala norok 5 taka thangnai 10 taka play khai di ingkai norok success manai tini sala 9 tai 4 hours thangai mano ending ni bising kan 4 tai 9 ending norok play khai di abono fix 100% norok ni success manano ingkai je success maya inai channel no subscribe khai thanai rok borok lo songnai jodi norok channel no subscribe khai kom se kom 1 week thungai nai na 1 week jodi play khai bo norok jodi success maya ka upload norok unsubscribe khai thani ai angka norok waisa subscribe khai waisa unsubscribe khai ingka norok pura loss songnai 100% ang sai reka ingka jodi norok profit khaina musuka angka norok channel no subscribe khai tonde saptao 3 থেকে 4 বার norok success nei mane abisnya norok success de man maya norok kisa goni naidi ingka si norok sai manai ingka angora house ara ending rei reka nora abona play khadi ingka house ending ni pore norok normal goti nai normal goti angka tinin salo normal goti angka de norok thongai manai 31 tamane ke 31 remane karane ka 31 angka da miani ulta na rei reka ingkai 32 sorry 39 ke thanayo je 90 39 thayo on bagai 39 reka tamane ke 8 house ke 3 house final chance dong on bagai okay tarpore 10 rei reka 10 final chance dong tamane ke ei phiro kongnani chance dong abon bagai na 10 rei reka tamane ke thanayo thanai saptani gor hayo 23/39 aboni saptao o lanya tongo 10 mane 10 thaijak ingka abon bagai no 10 kaisa rei marika ingkai abon pore norok tarik ni bagai kaisa thungdei tamani ke 15 August pai mane ta 15 tarik bai koyako abon bagai tarik bai norok na rei reka ingkai norok ora no normal guti 4 tarikha ingkai 4 ta ni pore norok abono fix norok normal guti 4 ta thunglei ingkai 4 ta norok success manna nei khakao jodi ulta palta borok nei lanyo reka ka o number no rinai hinai denong norok 4 ta number rei reka ingkai aboni pore yo rinai norok na head guti ingkai friend song head guti na norok thungdei tini ni sala 15 taka khe norok tini sala 15 taka khe thungdei ingkai tini sala nong hit guti angkha 7707 তারপরে 33 তারপরে 03 আউন পরে 73 আউন পরে 37 ইনকা হিট গুটি নরক থঙ্গই মানরা
hit guti thungai mano 6 number norok 15 taka thungdi obono fix kintu willi o waisa hit guti kobo FR yake SR ingke norok aboni bagoi hit guti nobo angre samani mota norok play khlaidi ingkai tabuk thanglai cheng single guti norok no rinani ingke single guti wngkha norok tini sala single guti tini sala ba booking guti hinui mano ingkai norok 32/82 no norok booking thungdi bayasong obono only 14 day norok 14 day only booking thungdi norok 100% success mainano ingka obono norok 14 day only 14 din norok booking thungdi obo 100% norok success mannai ingka norok obo 14 din mane thungdi ingka norok ni profit wngkano ingka aboni bagui norok abono thungdi ingkai norok video no sajak tang ingkai norok bayasano friend no share khaidi tai norok video no hamjaka ingkai like khaidi tai kaisa kok norok please comment loss ke loss labh ke labh comment khai sadi ingkai si norok ni profit nang bujinai ingkai norok comment kaisa angkai ang bujianai ingkai te ano support khai tongnai tai hamjagoi betlai support khainai rok no belai belai no hambai ingkai tini bagoi video asukno next video go malaya no tai waisa।